ХӀун бац хаза хьекъал долуш, Ӏилма долуш, Делах кхера долуш, баккхий Ӏелам нах хӀун бац вай? ХӀунда ца кхиадо вай бераш ша Ӏилман тӀехь? Имам Ахьмадан нанас олуш: «يا ولدي، أريد أن تكون علما من أعلام هذه الأمة». Оха уммате цхьа маяк яц, нах тӀе пӀелг хьажош болу, седарчех цхьа седа хилийта лаьа шена олуш. Хиллий цунах, хилла ма хилла. Бухари бӀаьрза хилла боху и дуьнен чу ваьллачу хенахь. Цуьнан нанас доӀанаш дора боху: «Я АллахӀ, кхунах Ӏелам стаг ван ма воьллара ша, хьалавоккхун бӀаьрса», бохуш. Иштта жайнаш хьахдо иза, хьаделлара цунна бӀаьрса. Мила хиллера цунах? «ما سبق البخاري رحمه الله غيره إلا بالحفظ», олу Ӏелам наха. Кхечарел и хьалаваьккхина, цо хӀума дагахь Ӏамадар бен дац. А дагахь хӀума Ӏемаш ма дац, хьайна къинош хьаьрчаш хилча. Седарчий ду-кх уьш. Къемат даллалц уьш хьахинчарна Дала къинхетам бойла эр ду-кх вай царах. ДоӀанаш до-кх царна. Цаьрга хӀо вайн хьан мел кхаьчна Ӏилма дуй, царна ял дӀаязъеш ю. Салафши дешнаш чӀогӀа Ӏаткъам беш хӀунда хуьлу, тӀаьхьабаьхкинчара хӀунда ца хуьлу аьлча, шаьш олуш долчун Ӏамал еш хила дела. «ليس العلم ما حفظ», аьлла ШафиӀис, дац Ӏилма дагахь Ӏамийнарг, «ولكن العلم ما نفع», аьлла. Ӏилма ду догӀу, хьуна пайда белларг догӀу аьлла. Хьуна Дала хьанал динарг, хьарам динарг ахь Ӏамийначул тӀаьхьа, и хьанал динарг, хьарам хьо деш вацахь, хьан Ӏилма дуй, хьуна дуьхьал догӀур долуш ду. Хьо уггар хьалха цӀе латор ю къематдийнахь. Уггар хьалха. Эхарт лаха аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьайна Дала делла ниӀматах эхарт лахалахь. Дуьне ма дицделахь. ВакиӀ ибн Джаррахье хаьттинчу хенахь: «ما رأيت في يدي كتاب», буйнахь иштта жайна гина а дац шена цунна. Жайна цунна оьшуш дан а дацара. ТӀаьхьа. Цунна ша Ӏилма дагахь дара. Ша мутаӀеламца хаьттира: «Муха Ӏамалора хьоьга?» «ما سمعت شيئا إلا حفظته», аьлла. Шен хезна долу хӀума дагахь ца Ӏамош ца Ӏаш ша. «وما حفظت شيئا إلا عملت به». Ша дагахь хӀума Ӏама ца до, цуьнца Ӏамал еш бен, аьлла цо. Коьртачохь муха дуьсура хьуна, хьан мел хезнарг коьртачохь муха дуьсура хьуна аьлча. Ас хьайга бохург дича дан воллий хьо, аьлла цо. Волла ша аьлча. «يا بني اترك المعاصي», къинош Ӏаддита, къинош Ӏаддита. Ӏуьйранна сарралц Ӏибадат деш волуш хилла-кх иза. ДӀаваьллина дечиг санна вара и ламаз деш волчун. И ду дахар, и ду вайн карон дерг.